Helo a chroeso I sesiwn 2 I adolygu ar gyfer gradd unigol iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Eleni mae'r arholiad ar yr ugeinfed o Fai 2024 ac fel arfer disgyblion blwyddyn 10 sy'n eistedd yr arholiad yma ac ambell disgybl sydd yn ail sefyll ym mlwyddyn 11. Yn ystod y sesiwn heno, fe fyddwn ni'n edrych ar nifer o dopigau gwahanol, etifeddiaeth genetig, diet a hydradiad, bwydo ar fron, ymarfer, chwarae, cyflerau byr a hir dymor, analaeth cyflwrhau, argaeledd gwasanaethau a hefyd llygredd aur. So mae bob un o'r topigau yma yn amlwg yn pethau sydd yn gallu effeithio ar iechyd a llesiant unigolion. Beth mae angen I ni gallu wneud heno yw sicrhau ein bod ni'n gallu deall sut mae'r topigau yma yn gallu effeithio ar ein iechyd a llesiant, ond hefyd ydyn ni'n hyderus I gallu cymhwyso yma at y cyfnodau neu camau bywyd gwahanol o'r sesiwn gyntaf. So ni'n mynd I dechrau gyda etifeddiaeth genetig. So dyma yw'r pethau I ni yn etifeddu, inherit, oddi wrth ein rhieni. Mae rhai o'r nodweddion yma yn nodweddion corfforol, fel lliw llygaid, taldra, siap y corff, siap i'ch trwyn, os gyda chi ffroenau ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'n bosib I ni etifeddu cyflyrau meddygol o rhiant neu rhieni. Ac I ni'n cyfeirio at rain fel anhwylderau genetig neu anhwylderau etifeddol. So mae angen I chi gallu deall taw nodweddion corfforol o etifeddiaeth yw falle'r pethau sydd yn dylanwadu ar sut ni'n edrych. Enghraifft, ydych chi yr un taldra a mam, oes ganddoch chi falle lliw gwallt sy'n debyg. Ond wedyn yr anhwylderau sydd ganddon ni yw pethau wedyn sydd yn sawl af iechyd sydd yn amlwg yn cael ei etifeddu o mam a dad. Mae'n bwysig I ni ystyried yr effeithiau posib os I ni yn dioddef o'r gyflyrau etifeddol yma. Mae rhai o'r effeithiau yn amlwg o bosib yn deallusol, mae rhai ohonyn nhw'n emosiynol, chymdeithasol a hefyd yn gallu fod yn corfforol. Nawr, ar y sleid yma, fe welwch chi nifer o gyflyrau posib fedrwch chi etifeddu o rhiant. Nawr, mae rhain wedi dod o llyfr TGAU Iechyd a Gofal Cymdeithasol, a beth I ni'n wneud yn y dosbarth yw gwylio fideo ar bob cyflwr, mwyn i'r disgyblion gallu gweld enghreifftiau ymarferol o sut mae'r cyflyrau yn effeithio ar yr unigolyn. Ac wedyn beth I fi'n disgwyl iddyn nhw gallu wneud wedyn erbyn y diwedd yw deall beth yw ystyr bob cyflwr. Yn amlwg, yn ystod y sesiwn heddiw, yn anodd iawn I gallu dangos clips fideos, mae hwnna'n cymryd lot fawr o amser. Felly mae hwn yn rhywbeth gallwch chi wneud yn annibynnol ar ôl y sesiwn, a jyst googlo beth yw'r cyflyrau yma, a o bosib gwylio fideos mwyn ennill mwy o dealltwriaeth. Ar gyfer heno, beth ni'n mynd I wneud yw edrych ar enwau'r cyflyrau, ac wedyn mae yna diffiniad bach yn ôl bod beth yw'r broblem, a sut o bosib ydy hwn yn gallu effeithio ar unigolion. So mynd I edrych gyntaf ar syndrom X bregus, neu syndrom bregus X. A'r gobaith yw, fe fyddwch chi yn gallu adnabod y diffiniad ar ôl ennill dealltwriaeth ohonyn nhw. So os edrychwn ni fan hyn, mae e'n dweud wedyn bod y cyflwr yma yn achosi amrywiaeth o broblemau corfforol, ymddygiadol a datblygiadol. A bys hwn yn eitha amlwg bod eich plentyn chi'n dioddef o syndrom bregus X. Gall bod gan gleifion anhawsterau dysgu, nodweddion o awtistiaeth, falle bod yn dioddef o orbryder, swildod, a mae ganddyn nhw hefyd cyhyrau falle sydd ychydig yn wanach
na be byswn ni'n disgwyl mewn plentyn. Okay? Mae yna llawer iawn o arwyddion cynnar o syndrom Bregus X, a falle mae'n lletwyth ar y dechrau gwneud diagnosis o yn union beth yw e, ac wedyn yn amlwg wrth gwneud cyfres o brofion mae hwn yn dod i'r amlwg. Felly, falle be fyddwch chi'n gwynebu fel cwestiwn yw i adnabod cyflwr etifeddol, ac wedyn i chi esbonio sut mae'r cyflwr yma wedyn yn effeithio ar yr unigolyn. Os edrychwn ni ar fibrosis cystic, okay, so falle bys y rai ohonoch chi'n fwy cyfarwydd gyda'r un yma, mae mucus gludiog, okay, so mucus yn aros yn yr ysgyfaint, a fel arfer mae'r unigolyn yn pysychu llawer a pysychu y mucus i fyny. Okay. Mae hwn yn amlwg yn effeithio ar yr ysgyfaint a sut mae'n mynadlu yn ogystal â'r system dreulio. A mae'n rhaid wneud llawer o meddyginiaeth yn ddyddiol mwyn clirio'r ysgyfaint a hefyd sicrhau bod y corff yn gallu amsugno a treulio'r bwyd yn effeithiol. Mae yna llawer o clipiau fideo ar fibrosis cystic yn bodoli a hefyd ffilm i chi i wylio. So fe awgrym i eto yw bod chi'n gwneud ymchwil pellach ar hyn. Okay. Dystrophy cyrhyrol wedyn yw'r un nesaf, so muscular dystrophy. So dyma yn amlwg yw cyflwr sy'n effeithio ar eich cyhyrau ac mae rhain yn gweithygu ac yn gwanhau dros amser. So mae'n digon posib i blentyn neu babi cael ei eni heb falle unrhyw ymwybyddiaeth bod yna problemau gyda nhw, ac wedyn dros amser falle mae nhw'n badlu neu cwmpo llawer mwy, okay, ac mae'r cyhyrau yn gwanhau, a wedyn yn anffodus beth sy'n digwydd yw mae gallu y plentyn wedyn i gallu i gerdded yn dirywio ac mae nhw wedyn yn bennu lan mewn cadair olwyn. Okay. So muscular dystrophy neu dystrophy cyhyrol. Rhif 4 wedyn yw clefyd Huntington disease. So mae'r cyflwr yma ond yn effeithio ar bobl yn ystod oedolaeth ac o amgylch 30 i 50 mlwydd oed. So byse plentyn, glasoed, oedolaeth cynnar yn byw bywyd hollol normal, lle falle mae swydd gyda nhw, maen nhw wedi magu teulu, ac wedyn mae'r ymenydd yn dechrau dod yn anghofus, maen nhw'n colli falle gwybodaeth, mae hwn wedyn yn effeithio ar lleferydd, ond hefyd yn effeithio ar yr ymenydd yn trosglwyddo negeseuon i'r corff, ac felly symudiadau afreolaidd yn ogystal. Y pumed un heddiw wedyn yw syndrom Hunter. Okay, so mae hwn yn anhwylder metabolaidd, so a metabolic condition. Okay, ac yr arwyddion o symptomau yma yw falle rhwng plant sydd yn 2 a 4 oed. A be fyddwn ni'n sylwi ar falle yw bod tyfiant anormal neu nghanol esgyn, falle bod pen mwy o size gyda'r babi neu'r plentyn yma, a hefyd tafod sydd wedi gwythio allan rhywfaint o'r ceg wrthyn nhw i siarad ac i gyfathrebu. So mwyn adnabod felly, os oes ganddyn nhw syndrom Hunter, mae'r siart canraddol yn arbennig o bwysig fan hyn, cos yn amlwg wrth i ni mesur ein cylchedd pen a plotio'r gwybodaeth yna wedyn ar y siart i'r canraddau. Efallai mae hwnna'n arwydd cynnar i ni o bosib bod y plentyn yn dioddef o syndrom Hunter. Wedyn mae ganddyn ni haemophilia, okay, so mae hwn wedyn yn effeithio'r gallu'r gwaed i geilio, okay, ac fel arfer mae'n effeithio bechgyn llawer mwy na merched. Okay. Mae pobl yn dioddef falle o trwynau sy'n gwaedu yn llawer fwy aml, ac hefyd mae ganddyn nhw cleisiau sydd yn aros am gyfnodau hir iawn cyn iddyn nhw i diflannu, oherwydd mae'r broblem gyda'r gwaed yma yn geilio. Okay. Y 7th un wedyn yw thalassemia. So thalassemia yw ble mae'r celloedd gwaed gwyn yn achosi yr anemia. Hynny yw, mae'r celloedd gwaed gwyn ddim yn dosbarthu fel dylse. Okay. So mae hwn yn arwain wedyn at llawer o flinder. Okay. Diffyg falle rhythm cyson gyda'r galon hefyd, a ble mae yna problemau jyst yn
trosglwyddo'r celloedd gwaed o amgylch y corff. Anemia crymangell wedyn, dyma'r cyflwr gwaed difrifol, so sickle cell anemia yn Saesneg, a mae hwn yn effeithio fel arfer ar darddiad Africanaidd, Asiaidd a dwyrain canol a chanol Ewrop yn bennaf. So be byddwch chi'n gweld falle yw os oes hanes yn amlwg o anemia crymangell yn y teulu, byse'r unigolion yma falle'n profi am hyn llawer yn gynt. So mae'r nodweddion falle sydd ganddyn ni fan hyn yw, maen nhw'n dioddef falle heintiau difrifol ac falle a system immunedd sydd ddim yn gallu brwydro cystal a unigolyn arall. So mae jyst yn bwysig i chi fod yn ymwybodol o ychydig o enghreifftiau, fel dwedais i, a hefyd eich bod chi'n deall sut mae hwn yn gallu effeithio yn gorfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol o'r 4 maes datblygu. So nesaf heddiw, i ni'n mynd i edrych ar ein diet. So sut mae bwyta diet cytbwys yn cyfrannu tuag at iechyd a llesiant gwell, yn amlwg os yw'r diet yn diet iachus, ond yn amlwg beth os i ni'n bwyta diet sydd yn anghytbwys. So mae angen i ni bod yn ymwybodol o beth yw'r buddiannau benefits os mae'r diet yn dda, a dyma chydig o enghreifftiau. So efallai bod yr enghreifftiau yma'n wir i chi, os ych chi'n bwyta'n iachus, mae ganddoch chi mwy o egni i chi, a falle stor o petrol chi'n gallu cadw i fynd yn ystod y dydd heb o'ch chi'n blino, ond hefyd eich bod chi mewn hwyliau gwell oherwydd bod eich bod chi'n digon effro gyda'r egni yma sydd gyda ni. Yn amlwg wedyn mae hwn yn cyfrannu tuag at cynnal, maintaining a healthy weight, cynnal pwysau iach, bod ni'n gallu cysgu yn dda oherwydd falle bod ni ddim â siwgr jyst cyn mynd i'r gwely ac felly'n ffeindio fe'n anodd i setlo. Mae ein croen ni yn debycach o fod yn glir, a hefyd mae e'n lleihau cyflyrau hir dymor. So os dwi'n bwyta'n iachus fel plentyn, yn y dyfodol mae gen i falle llai o siawns o dioddef o gyflyrau fel clefyd y galon, stroke a chanser. Ni hefyd mynd i edrych ar hydradiad, hydration. So hynny yw sut ydyn ni'n gallu cymryd dŵr i ni'n colli wrth i ni chwysu ac yn amlwg wrth i ni dreulio bwyd. A os i ni'n hydradu ein corff yn gywir, beth yw'r buddiannau pwysig o ganlyniad i hyn. So mae yna nifer o bethau, so yn amlwg mae'n atal y ceg rhag bod yn sych, mae hwn yn achosi yn gallu lleihau i ni dioddef o anadl drwg. Mae'n gallu helpu iechyd cardiofasgulaidd da, oherwydd mae'n helpu cylchrediad gwaed o amgylch y corff. Yn amlwg mae'n gallu helpu ni i reoli tymheredd y corff, so enghraifft os ydyn ni'n boeth iawn ar ôl ymarfer, mae'r dŵr yna fel arfer yn gostwng tymheredd y corff, ac yn yr un ffordd, os i ni falle'n oer yn y gaeaf, bod ni'n cael paned o de neu coffi sydd yn gallu cynhesu'r corff. Mae hefyd yn uro yr cyhyrau, so uro yw, meddyliwch am falle rhoi olew yn eich cyhyrau fel petai mwyn iddyn nhw gallu gweithio'n fwy effeithlon, a wedyn yn amlwg mae'n helpu ni glirio gwastraff o'r arenau a bod ni ddim yn storio pethau sydd yn gallu achosi falle haint. Nesaf felly o dan y topic diet, mae gyda ni manteision ac anfanteision bwyd ar y fron. Nawr, yn amlwg, os oedd gyda chi cwestiwn yn eich arholiad yn targedu'r topic yma, byse manteision i'r babi, os maen nhw'n cael eu bwydo ar y fron, mae yna manteision i mam, ond hefyd, yn anffodus, mae yna anfanteision. Felly, o bosib, falle dad yn soddwch neu bydd angen i chi gwneud yn y cwestiwn yma. Mae'n lot fawr o wybodaeth am y manteision, a beth rydw i wedi wneud mwyn hwyluso'r broses o gofio'r gwybodaeth, yw trio uwcholeuo chydig falle o lythrennau sydd yn mynd i ffurfio cod mwyn bod ni'n gallu cymryd yr holl gwybodaeth yma ymlaen. So os ni'n edrych fan hyn, mae gen i cod o Dr. Blocks, gallwn ni galw nhw, a wedyn pam, oherwydd mae'r dy yn sefyll am bod gyda ni llai o risg o ddoli'r rhydd, so ddoli'r rhydd loose bowels a chwydu, bod yn sic,
Mae'r babi yn llai debygol o fod yn rhwym, hynny yw constipated. Okay, so dyna ble mae gen i y dy a'r A wedyn but nesaf yw, mae'r babi yn llai debygol o ddatblygu brech cewyn, so nappy rash neu eczema. Mae'n helpu'r bond, so dyna'r ail but rhwng mam a'r babi. Mae'r babi hefyd a llai o sians o dioddef o leukemia. Hefyd, mae llai o risg o SIDS, so syndrom marwolaeth sydyn yn ystod babanod. Mae gyda ni llai o risg o ordewdra. Mae ganddyn ni bod llai o risg i'r fam nhw cael canser y fron a canser yr ofari. Mae'n llai o risg o haint oherwydd bod y llaeth yn cynnwys gwrthgyrff antibodies sy'n helpu'r babi i ddatblygu immunedd gwell. Sori, mae'n flin gen i, fe welwch chi'r SIDS eto ar y diwedd. Okay. So beth mae angen i ni gallu wneud gyda'r pethau yma, falle siart swigen, bubble chart, okay, yn y canol manteision, a wedyn yn dod oddi ar y manteision yna wedyn, mae ganddoch chi eich llythrennau sydd yn mynd i helpu chi. Okay. Nawr, wrth gwrs, yn ogystal â manteision, mae yna ychydig o anfanteision. Okay, so mae yna cod ar y top, so crab D. Pam oherwydd weithiau, fi'n credu bod sefyllfa wedi gwella, ond weithiau mae'r gymdeithas yn gallu bod yn feirniadol falle o mam yn bwydo mewn mannau cyhoeddus. Efallai hefyd bod mam yn teimlo yn cywilyddus yn wneud hyn, yn enwedig os falle mae yna perthnasau gwryw o amgylch. Okay. Mae llai o ryddid gyda mam oherwydd hi yw'r un sy'n gorfod bwydo y babi trwy'r amser, ac wedyn mae hwn yn amlwg yn effeithio ar agosrwydd dad i'r plentyn oherwydd falle i'r babi, sori, oherwydd dyw e ddim yn cael yr un cyswllt contact. Mae'n gallu bod yn anodd, okay, i mam i bwydo am feistroli hyn. Ni jyst yn cymryd yn gyniataol bod pawb yn gallu bwydo ar y fron, ond dim dyma yw'r achos. Mae hefyd yn gallu bod yn boenus, ac yn amlwg mae mam wedyn yn gorfod bod yn ofalus iawn gyda beth mae hi'n bwyta ac yfed, felly y dy am y diet, cos yn amlwg mae be bynnag mae hi'n bwyta ac yfed yn cael ei drosglwyddo i'r babi yn y pen draw gyda'r llaeth sy'n dod o'r fron. Okay, so, beth sy'n hyfryd os ni'n gallu just meddwl am hyn fel rhywbeth fanteisiol, ond yn amlwg mae'n rhaid bod ni'n gallu edrych ar yr ochr arall hefyd. Okay, so nesaf heno, okay, i ni nawr yn mynd i edrych ar y byddion ymarfer ar ein iechyd corfforol. Okay, so mae'n ychydig o byddion ymarfer. Eto, jyst darllenwch y cwestiwn os yw'n codi, i sicrhau bod eich atebion chi yn ateb yn union beth sydd yn y cwestiwn. Okay. So byddion ymarfer ar iechyd corfforol yw meddyliwch am falle llai o risg o broblemau iechyd, mae fy organau'n iachach, mae gen i esgyrn a cyhyrau sy'n gryf, mae fy mhwysau yn cael eu rheoli neu cynnal, mae gen i mwy o egni a rydw i'n cysgu'n llawer yn well. Okay, nawr, teimlo bod yr atebion yma yn synwyr cyffredin, ond eto chi sy'n gorfod gadael a sicrhau bod gyda chi banc o bethau i chi'n hyderus wrth drafod beth yw'r manteision o iechyd corfforol o ymarfer. Os ni edrych felly ar y byddion iechyd meddwl, okay, so mental health benefits o ymarfer, o bosib fyddwch chi'n gallu meddwl am bod unrhyw beth sy'n gwneud i rywun i deimlo'n hapus, maen nhw'n cael gwared o straen, mae'n helpu gyda'r meddwl i fod yn glir. Mae ganddyn nhw mwy o hyder, mae llai o siawns gyda nhw o ddioddef o iselder a gorbryder hefyd. Okay, so eto, os oes cwestiwn gofyn i chi beth yw byddion iechyd meddwl o ymarfer, dylai bod banc o wybodaeth gyda chi gallu esbonio. A yr elfen olaf ni'n mynd i edrych ar yn ôl ymarfer heno yw byddion cymdeithasol ac emosiynol. So os oeddwn ni yn mynd i ymarfer, sut mae hwn yn effeithio arno'n gymdeithasol. So oes mae gen i cyfle falle i gwrdd â ffrindiau newydd, ond peidiwch yn
gofio bod gen i amser i wario gyda fy ffrindiau gwreiddiol. So, i ni wastad yn meddwl, cyfle i gwrdd â bobl newydd. Wel, beth am jyst cyfle i gwrdd â bobl rydw i'n nabod yn barod, a jyst gallu siarad gyda nhw am fy wythnos, cael gwared falle o unrhyw straen sydd gen i wrth i fi gwneud cysylltiad gyda'r ffrindiau yma. Okay? Fi hefyd falle yn teimlo fy mod i'n perthyn i grŵp, a bod fi'n rhan falle o gymuned allanol sydd yn falle dibynnu ar bod fi'n mynd i clwbredau gyda nhw yn wythnosol. A yr emosiynol, mae'n gallu fod yn rhywbeth ymlaciedig, rydw i'n mwynhau, rydw i'n cael hwyl, rydw i yn hapus ac yn cyfforddus yn yr awyrgylch yna. Okay, so mae yna llwyth o fyddion cymdeithasol ac emosiynol wedyn o ymarfer. Right, so mae gyda ni nawr cwestiwn yr arholiad yn seiliedig ar ymarfer. Okay. So mae Bethan wedi cael ei dewis i gystadlu mewn digwyddiad seiclo yng Ngemyr Cymanwlad. Mae ei thad David yn seiclwr brwd a dysgodd ei Bethan i reidio beic pan oedd hi'n 5 mlwydd oed. Aeth a hi ar reidiau seiclo bob penwythnos ac yn ystod y gwyliau, treulon nhw lawer o amser gyda'i gilydd pan oedd hi'n tyfu i fyny. Esboniwch effeithiau gadarnhaol seiclo ar iechyd a llesiant David. Okay. So, be fi wedi gwneud gyda'r cwestiwn nawr, gyda'r ateb, sori, yw ceisio rhannu hwn i fyny. So, sut ydyn ni'n gallu edrych yn gyntaf ar iechyd a llesiant? So, edrychais i ar yr elfennau corfforol o iechyd. So, mae David felly a ffitrwydd gwell, mae e'n cynnal pwysau iach, a mae ganddo fe llai o siawns o dioddef o broblemau cronig yn y dyfodol. A wedyn meddyliais i, okay, ydw i'n gallu edrych ar y deallusol felly. Okay, so mae e'n cael awyr ffres, felly mae'n clirio'r meddwl, mae e'n perfformio'n well yn y gweithle os yw e dal yn gweithio, mae e'n dysgu pethau newydd am falle drwsio a cynnal beic, a hefyd dysgu am reolau'r ffordd fawr. Okay, so mae pethau yna yn specific wedyn ar sut mae hwn yn effeithio'n gadarnhaol ar yr elfen deallusol. Yr emosiynol, okay, mae ganddo fe hunan barch, mae'n teimlo'n llwyddiannus, mae'n hapus, mae'n rhywbeth mae'n edrych ymlaen i falle yn wythnosol, mae'n cael gwared o'r straen o gwaith, a hefyd mae'n rhoi rhywbeth o nod, her, ffocws iddo fe i gallu canolbwyntio ar y pethau yma wedyn ar wahân i pethau sy'n digwydd mewn bywyd. Ac yn amlwg wedyn, mae yna elfennau cymdeithasol. So mae yna gweithgaredd ble mae e'n gallu cymdeithasu gyda eraill, esgor chi ffrindiau newydd, okay, neu ffrindiau o'r gorffennol, ond yn ogystal wedyn mae ganddo fe cyfle i wario amser gyda'i merch. Okay. So, teimlaf bod ateb fel hyn yn cynnwys digon o enghreifftiau o sut mae seiclo yn gallu effeithio yn gadarnhaol ar unigolyn. Nawr, beth mae angen i chi wneud, cyn falle ysgrifennu'r cwestiwn yw meddwl, oes gyda chi strwythur, yn lle falle neidio'n syth mewn i'r cwestiwn, ac wedyn ydych chi ddim wedi ystyried faint o bethau ydych chi wedi ysgrifennu, a ydych chi wedi rhoi digon o enghreifftiau sydd yn amrywiol yn hytrach nac yn rhy debyg. Okay, chwarae sydd nesaf. So, yn amlwg y brif reswm mae chwarae yn bwysig i blant yw ei fod yn helpu gyda datblygiad. Ac yn amlwg mae'r datblygiad yma yn datblygiad gwybyddol, felly llysol, corfforol, cymdeithasol ac emosiynol. A mae'n cyfle iddyn nhw i gallu gwneud rhywbeth gyda rhywfaint o ryddid i fod yn onest. Okay? So, ychydig yn annibynnol, a falle nhw nawr sy'n gwneud mwy o benderfyniadau am ble maen nhw'n chwarae, gyda beth maen nhw'n chwarae, pwy ac yn y blaen. Wrth i blant chwarae, maen nhw yn amlwg yn prosesu lot fawr o gwybodaeth, ac felly mae hwn yn helpu'r ymennydd, a maen nhw'n dysgu sgiliau newydd wrth chwarae gyda offer neu teganau arbennig. Hefyd, oherwydd hyn, maen nhw falle â llai o risg o ddatblygu cyflyrau iechyd, fel cardiofascular, diabetes a gordewdra. Sut? Oherwydd maen nhw'n debycach o fod falle'n actif, o bosib maen nhw'n chwarae y tu allan, a mae hwn yn helpu i reoli pwysau hefyd, ond mae
mae ganddyn nhw buddiannau sydd yn sicrhau wedyn buddiannau gydol oes. Okay? So hynny yw'n hwyrach yn y bywyd. Mae'n bosib i blant i chwarae yn yr awyr agored, okay, so ni jyst yn dweud nawr tu fas er enghraifft, ac efallai gewch chi cwestiwn sy'n gofyn i chi am beth yw'r buddiannau o chwarae yn yr awyr agored ar gyfer plant. Okay? So meddyliwch falle am mynd i'r goedwig, meddyliwch am mynd i'r traeth, a beth yw'r buddiannau sy'n gysylltiedig gyda hynny. Okay? So yn amlwg fydden nhw yn gwella iechyd cardiofascular, fydden nhw'n redeg o amgylch, falle bydden nhw'n chwarae cuddio, efallai fydden nhw'n adeiladu cyddfannau. Okay, so mae yna elfen fan hyn o bod yn actif ac felly lleihau y tebygrwydd o dioddef o glefyd cardiofascular. Fydd e'n helpu iddyn nhw cynnal pwysau iach wrth cael gwared o stem neu ryddhau egni yn yr awyrgylch yna. Fydden nhw'n meithrin sgiliau echdygol bras. Mae hwnna'n rhywbeth i ni wedi adolygu yn y sesiwn gyntaf, sef sgiliau sy'n ymwneud gyda brif cyhyrau'r corff, felly dringo, cerdded, redeg, taflu, reidio baic ac yn y blaen. Fydden nhw'n fwy hyderus, okay, a hefyd fydden nhw'n datblygu cyd-symud, so coordination. Efallai gewch chi cwestiwn wedyn sy'n gofyn i chi am chwarae dan do. So, undercover, so tu fewn. Nawr, wrth gwrs, mae gyda ni ardaloedd chwarae fel chwarae meddal, soft play, mae gyda ni parciau trampolin sydd o dan do. Fi'n credu beth maen nhw'n cyfeirio at fan hyn yw'r ffaith falle bod ardal neu gwagle yn gyfyngedig, restricted, mae'n llai o size, a falle natur y gweithgareddau fydd falle pethau ar bwys desg, tu fewn stafellau dosbarth ac yn y blaen. Okay? So gwahaniaeth fan hyn nawr yw yn amlwg i ni yn gwella ein sgiliau gwybyddol, so cognitive, deallusol. So falle fydd gen i Lego blocks, okay? A rydw i'n gorfod grwpio y Lego ac adeiladu'n drefnus fel mae'r cyfarwyddiadau'n dangos. Falle bys ni, er enghraifft, yn creu rhywbeth yn greadigol allan o gwastraff sydd gyda ni yn y tŷ, a fyddai'n algylchu llawer o'r pethau yna. Ac yn bennaf felly, gwella sgiliau echdygol manwl fydd hwn. So fine motor skills sy'n gysylltiedig gyda cyhyrau lleiaf y corff. So meddyliwch falle am lliwio, celf a chrefft, gwneud falle beads, mwclis ac yn y blaen. A mae hwn wedyn yn gwneud i fi deimlo'n well. Falle rydw i wedi lliwio'n arbennig o llwyddiannus, rydw i wedi ymuno'r dots yn llwyddiannus. A fi gen i mwy o wydnwch, resilience, oherwydd rydw i'n gwynebu falle problemau wrth gwneud posau, jigsaw er enghraifft. Dydw i ddim yn gallu datrys e, ond rydw i'n dyfod barhau ac wedyn mae'r ateb yn dod. Okay? So eto, jyst hyder gyda, ydych chi yn gallu ateb cwestiynau o bosib o dan do, castal a cwestiynau am chwarae wedyn yn yr awyr agored. Reit, so mae cyflerau byr a hir dymor hefyd ar manyledd cybac. Beth mae cybac yn awyddus i bawb i medru wneud fan hyn yw adnabod beth yw falle cyflerau byr dymor, so short-term illnesses, okay? Ac wedyn yn amlwg cyflerau hir dymor. Nawr, beth sy'n cymryd eitha tipyn o amser heno, rhagwodaeth i chi am bob un. Felly chi fydd yn gorfod mynd i ffwrdd a sicrhau yr ymchwil ar y cyflerau yma. Ond wedyn, pethau i chi ystyried yw, ydych chi'n deall y cyflerau byr a hir dymor? Okay. Oes ganddoch chi enghreifftiau? Os oedd cwestiwn yn codi nawr, yn gofyn i chi i ddisgrifio effeithiau clefyd y siwgr ar unigolyn, ac i chi'n ansicr o beth yw clefyd y siwgr, a sut mae hwn yn effeithio rhywun. Yn amlwg mae hwn yn mynd i effeithio ar eich marc a ansawdd eich cwestiwn. Ydych chi'n deall effeithiau byr a hir dymor y cyflerau yma? Okay, so os oeddwn ni'n dioddef o, fel dwedais i, clefyd y siwgr, sut mae hwn yn effeithio arna i o ddydd i ddydd, a sut o bosib ydy hwnna'n mynd i effeithio arna i mewn 5 neu 10 mlynedd? A ydych chi'n deall y cefnogaeth ychwanegol sydd angen ar unigolyn sy'n dioddef o'r cyflerau yma? Okay. Nawr, yn amlwg, mae'n bosib i cybac cwestiynu unigolion ar unrhyw un o'r gyflerau yma. Falle fydd e ddim yn codi o gwbl, ond dyna pam mae'n syniad falle bod chi'n mynd trwy pob un ohonyn nhw, un wrth un, a sicrhau bod chi'n ystyried y pwyntiau sydd yn y 3 bocs yna.
Reit, nesaf heddiw te yw beth yw anabledd, disability. Nawr, falle rhai ohonoch chi ond yn ystyried anabledd fel rhywbeth weledol, ac ond yn ystyried anabledd fel rhywbeth sy'n effeithio ar gallu person i symud, ac o bosib reina sydd mewn cadarolwyn, ond mae yna 3 math o anabledd, mae angen i bawb i fod yn ymwybodol o. Yr anabledd cyntaf yw anabledd hwyr. Fan hyn nawr, mae unigolion falle problemau gyda'r cliw, gyda'r golwg, falle yn blasu, yn cyffwrdd, ac yn amlwg yn arogli. A mae yna nifer o gyflyrau sydd yn gysylltiedig gyda anabledd synhwyraeth. So mae hwn yn gallu fod yn awtistiaeth, am ar y golwg, neu nam ar y cliw. Mae angen i chi gallu adnabod beth yw anabledd synhwyraeth, ac wedyn o bosib, ydych chi'n gallu esbonio sut mae'r anabledd yma wedyn yn effeithio ar iechyd a llesiant unigolyn. Anabledd corfforol wedyn sydd nesaf, so mae hwn yn amlwg yn cyfyngu ar allu corfforol neu symudedd unigolyn. O bosib falle mae rhywun wedi cael ei eni gyda yr anabledd yma, neu maen nhw'n dioddef o damwain ac mae'n rhywbeth sydyn i newid y ffordd o fyw. Yr enghreifftiau sydd gyda ni yw parlys yr ymenydd, spina bifida a corachod dwarfism. A'r trydydd math o anabledd wedyn yw anabledd dysgu, ac yn amlwg mae hwn yn effeithio ar sut mae person yn dysgu pethau newydd, ac mae e'n gallu fod yn eitha difrifol, neu yn eitha ystgafn yn ôl sut mae e'n effeithio ar unigolyn. Efallai byddwch chi'n ymwybodol o unigolion yn eich ysgol chi sydd yn cael cymorth o anabledd dysgu, a yn amlwg maen nhw'n dysgu yn eich sefyll ddosbarth, ond jyst falle angen rhywfaint o gymorth yn ôl sut i brosesu gwybodaeth a sut i cymryd y gwybodaeth yna wedyn i fewn. So mae yna nifer o ffactorau amgylcheddol, environmental factors. Mae rhain yn cynnwys cyflwr tai, argaeledd gwasanaethau, a hefyd llygredd aer. A dyma'r 3 topic olaf am y sesiwn heno. So, os ydych chi'n ystyried tai o ansawdd gwael, mae angen i chi i gallu meddwl am enghreifftiau o sut bysau byw mewn tŷ o ansawdd gwael yn effeithio arnom ni. So, efallai does dim digon o res, efallai mae yna mwy o bacteria yn y cartref yma, ac felly o ganlyniad i hyn, eich iechyd sydd yn mynd i dirywio. Efallai bod yna llawer o drais domestig hefyd yn y cartref, oherwydd mae pobl falle'n anhapus gyda ble yn byw ar ansawdd, a mae yna dadlau cyson am cynnal y tŷ a'r problemau sydd yn amlwg yn y tŷ. Efallai bod chi'n bwyta diet anghydbwys, oherwydd mae yna diffyg offer coginio, so falle does dim ffwrn, does dim microdon, ac felly i ni'n byw oddi ar bwyd sydd ddim yn rhoi'r meitholion cywir i ni. Mae yna llawer o ddamweiniau yn gallu digwydd yn y cartref, oherwydd falle bod yr stafelloedd yn orlawn, efallai bod nhw'n anhaclus, efallai bod yna llaeth dampness yn bodoli hefyd, a mae yna mwy o risg o falle cwmpo. Clefydau heintus, mae'n bosib i chi dioddef mwy o rheini. I chi'n byw mewn falle gofid, wastad yn becso, dydych chi byth yn cyfforddus ac yn hapus. I chi wastad yn meddwl, sut ydw i falle mynd i ymdopi gyda'r sefyllfa yma. Chi'n teimlo'n orbryderus yn gyson sy'n effeithio'n amlwg ar eich iechyd meddwl. Dydych chi ddim falle yn cysgu yn iawn, neu falle bod chi'n gorfod rannu ystafell, a mae'r stafell yn orlawn, neu falle bod dim digon o gwelyau i bob person sydd yn byw yn y cartref. Mae yna camymddygiad mynd i fod, i ni'n mynd i fod yn falle fwy heriol oherwydd dydyn ni ddim yn cyfforddus yn yr awyrgylch. Os ni'n dost yn aml, fel plentyn wedyn o ganlyniad i'r tŷ yma ansawdd gwael, mae'r addysg yn mynd i dioddef, falle does dim stafell tawel gyda fi i gallu cyflawni fy ngwaith cartref, efallai does dim mynediad i'r we gen i, does dim dyfais gen i, ac felly rydw i'n anodd i dysgu adref.
A o bosib mae yna llai o gyfleuon. Pam? Oherwydd i chi falle'n rhy embarrassed bod pobl yn dod draw i'r tŷ, i chi falle prinder adnoddau hefyd yn y cartref mwyn gallu diddannu, entertain eich hunan. Okay. So gyda tŷ o ansawdd gwael, wrth gwrs mae yna effeithiau iechyd, ond hefyd mae yna effeithiau sy'n gysylltiedig falle gyda y dysgu, so deallusol, gyda sut fi'n teimlo am fy hunan, a faint o barch sydd gen i, ond hefyd yn eithaf oherwydd yr embarrass sydd gen i. Okay, so eto, mae angen ceisio edrych ar y cwestiwn yma gyda strwythur mwyn gallu ateb cwestiynau amrywiol. Argaeledd gwasanaethau wedyn yw availability of services. Okay. So hynny yw, pa mor rwydd yw i fi gallu cael mynediad a defnyddio gwasanaethau. Yn ddiweddar, mae falle problem gyda ni'n cael mynediad i wasanaethau NHS, falle eich swyddfa meddygol lleol, eich ysbyty, mae'n anodd iawn i gael pwyntiad. Okay. Ond hefyd be mae'n rhaid i chi i feddwl am yw, oes gyda ni falle salwch, neu falle diffyg gallu neu ymwybyddiaeth o sut i gwneud appointment. Yn enwedig falle os ni'n edrych ar pobl hŷn yn gorfod falle cynnal appointiad ar-line. Okay. Mae'n anhebygol bod gyda nhw falle'r sgiliau i wneud hynny, ac o ganlyniad wedyn, dyn nhw ddim yn cael y sylw am y broblem yn dirywio yn sydyn iawn. Okay? Felly mae'n rhaid bod y gwasanaethau iechyd ar gael i helpu, ac felly mae angen ystyried ydy'r argaeledd yn digon da i bob person cael mynediad i. Okay? Nod wedyn gwasanaethau cymdeithasol yn amlwg yw i wella ansawdd bywyd yr unigolyn ac i helpu nhw i gyrraedd potensial. Falle does dim problemau iechyd ganddyn nhw o gwbl, mae anhawsterau nhw yn anhawsterau cymdeithasol, ac fe mae angen falle annog rhwngweithio cymdeithasol a efallai darparu gweithgareddau osgogol iddyn nhw i gallu cael mynediad i. Okay. Ond eto, dyle bod yr argaeledd yna yn glir ac yn gywir ac yn effeithiol i bawb. Effaith llygredd aer ar unigolion, okay, so air pollution. Os ydw i nawr yn byw falle drws nesaf i ffactori, i hewl prysur iawn, mae gen i llawer mwy o siawns o dioddef o glyfydau anadlol. Efallai'r un fwyaf cyffredin gallwn ni feddwl am yw asthma, okay, a mae hynny'n wir os ydw i'n byw mewn ardal lle mae'r llygredd yn uwch. Rydw i'n gallu dioddef mwy o glefyd cardiofascular, o blinder, os oes falle sŵn yn gyson yn yr ardal yna. Mae gen i cur pen, headache, rydw i'n dioddef o orbryder, mae gen i niwed falle i'r system nerfol oherwydd falle'r cymegion yma sydd yn gyson yn awyrgylch. Rydw i'n posi itch yn ôl y llygaid, fy nhrwyn, a'n pysychu falle gyda fy ngwddwg, a o bosib mae yna niwed wedyn hir dymor i'r organau atgenhedlu a'r niwed i'r afu. Okay. Eto, jyst banc o bethau sydd angen arnoch chi yn ôl beth bysau effaith llygredd aer ar unigolyn sydd yn byw falle ar bwys hesur neu ffactori. Okay. Yn yr un modd a be fi wedi gwneud gyda ambell slaid heddiw, falle bod angen ffurfio cod eich hunan o gofio digon o enghreifftiau os oes cwestiwn fel hyn yn codi. Okay, so dyma'r enghraifft o'r cwestiwn. Okay, so mae'n byw'n agos at ffatri yn effeithio ar gwsg llawer o deuluoedd. Trafodwch sut gallai byw'n agos at ffatri effeithio ar iechyd a lles unigolyn. Nawr, mae'r mwyafrif o'r atebion i chi'n cynnig fan hyn yn mynd i fod yn atebion negyddol. Okay? So beth mae angen i ni ystyried yw, ydw i'n gallu ystyried amrywiaeth o atebion sydd yn canolbwyntio ar y 4 maes o ddatblygiad, a hefyd ydw i'n gallu ystyried atebion sydd yn gadarnhaol
oherwydd mod i'n byw ar bwys ffatri, yn ogystal yn negyddol. Okay? Fel dwedais i, y mwyafrif ohonyn nhw'n negyddol, ond fi'n gallu meddwl am ychydig o bethau sydd yn fanteisiol i fy hunan oherwydd rydw i'n byw ar bwys ffatri. Okay? Nawr, dyma ble ydyn nhw. So, mae'n problemau iechyd mynd i fod gyda fi. Okay, efallai bod gen i problemau anadlu, rydw i'n diog o asthma, mae fy llygaid yn cosi, dydw i'n gallu cysgu oherwydd y sŵn, mae'n rhaid i fi falle cadw ffenestri ar gau, a mae hwnna falle yn achosi i'r tymheredd i fod yn uwch tu fewn i fy nghartref. Rydw i yn gweld llawer mwy o drafnidiaeth ar yr hewlydd, a os oes gen i teulu ifanc, mae hwnna'n gallu bod yn beryglus iddyn nhw, so trafnidiaeth, transport, fawr falle o loris, ceir yn yr ardal. Dydw i ddim yn gallu gwario llawer amser tu fas, os ydw i'n plentyn, mae hwn yn effeithio ar fy opsiynau chwarae dando, bys ni'n gwneud wedyn, dim chwarae tu fas. Rydw i'n gallu bod yn eitha drist ac ynysig am y sefyllfa yma, yn rhwystredig, frustrated. Okay. Hefyd yn gymdeithasol oherwydd does dim llawer i wneud yn yr ardal, neu dydw i ddim eisiau falle bod pobl yn dod draw i chwarae yn y gardd oherwydd y resymau o'r llygredd. Okay. Ond, y pethau positif fan hyn gallwch chi feddwl am, wel, mae'n ryddhad enfawr oherwydd y rheswm rydw i'n byw yn yr ardal yma yw bod gen i swydd. Okay? Dydw i ddim felly yn dioddef o dlodi, a felly mae'r ffaith mae'r cyflog yma yn dod mewn yn gyson yn help mawr i fi a fy nheulu. Okay? So dyna yw'r stamp sy'n ni'n ceisio rhoi wedyn, a ydyn ni'n gallu meddwl am bosibly ychydig o atebion sy'n gallu fod yn cadarnhaol. Okay? A'r cwestiwn olaf, trafodwch ffactorau heblaw cwsg fyddai'n gallu effeithio ar ddatblygiad deallusol plentyn. So gallwch chi nawr meddwl am unrhyw beth heblaw am gwsg sy'n effeithio ar ddatblygiad. Okay. Unrhyw beth heblaw am gwsg. Dyw'r cwestiwn yma, mae unrhyw beth i ymwneud am ffaith bod ni wedi astudio'r ffactori yn 4A. Mae jyst yn unrhyw beth neu enghreifftiau sy'n gallu effeithio ar ddatblygiad deallusol plentyn. Felly, beth sydd gen i yw salwch. Os oes gen i plentyn sydd yn sal, yna dydyn nhw ddim yn gallu mynd i'r ysgol oherwydd mae'r lefel o bresenoldeb yn is, ac fel ni'n gwybod mae hwnna'n cael effaith ar addysg unigolyn. Efallai mae fy mhlentyn i a agwedd gwael, tuag at dysgu, a does dim cymhelliant gyda nhw, does dim awydd gyda nhw i weithio, mae gwaith cartref gyda nhw falle'n ddyddiol, a dydyn nhw ddim yn wneud y gwaith cartref yna oherwydd mae ganddyn nhw agwedd negyddol. Efallai does dim cymorth o eraill adref, efallai mae fy mhlentyn i ddim yn gallu ateb cwestiwn, a os bysau mam dad yn gwario amser gyda nhw, gallen nhw ddod i datrysiad y broblem, ond does neb yn y tŷ, does neb yn rhoi'r amser yna iddyn nhw. Efallai mae gen i prinder adnoddau, efallai dyw mam a dad ddim yn mynd â fi i'r llyfyrgell, efallai does dim we gen i yn y tŷ, efallai does dim dyfais gen i yn y tŷ, a mae hwnna'n amlwg yn mynd i effeithio ar fy datblygiad i fel plentyn. Efallai rydw i'n anffodus o beidio cael cyfleon, opportunities, mwyn falle mynd i'r amgueddfa, mynd i'r llyfyrgell lleol, mynd ar gwyliau mwyn dysgu am ddiwylliant, arian, gwledydd, prifddinasoedd o lefydd gwahanol. A hefyd, falle bod gan rieni agwedd gwael tuag at addysg, a dydyn nhw ddim yn blaenoriaethu pa mor bwysig yw addysg ar gyfer y dyfodol, felly mae'r plentyn yn dilyn yn yr un agwedd a'r patrwm â nhw. Okay. So llwyth o enghreifftiau, fel dweud si, dim y ffaith bod ni'n byw ar bwys ffactri sy'n dylanwadu ar eich atebion chi, jyst unrhyw beth effeithio ddatblygiad deallusol plentyn. Okay. Reit, diolch am eich gwrandawiad heno. Mae'r trydydd sesiwn wedyn yn ymwneud gyda mwy o ffactorau sy'n gallu effeithio ar iechyd a llesiant unigolion, ac yn amlwg mae yna un sesiwn byw yn digwydd o fewn yr wythnosau nesaf. Hwyl am y tro.